Oke, kita kembali lagi di uji takut. Kali ini agak berbeda, kita akan melaksanakan eksperilisasi di sebuah kebun yang katanya di kebun ini banyak sekali horornya, dan kita akan kedatangan tamu spesial. Ya udah, kita jangan banyak cakap, kita langsung panggil saja peserta kita. Monggo mas. Enggak. Saya Loh. kembali lagi, Pak. Kok kamu lagi mas? Saya belum mendapatkan hadiah. Saya ingin mencoba kembali. Ya. Saya sudah belajar ilmu putih di sekitaran saya. Sana para kiai berkata, Ya. itu di setiap tempat itu ada hantunya. Saya ingin mendapatkan hadiah. Saya sudah belajar. Saya sudah bertapa selama 1 menit. Kamu apakah yakin sekali dengan mengikuti ini lagi? Saya tidak cuma yakin. Saya sudah yakin dari dalam hati. Oke, kalau begitu kita akan ke sana menuju tempat tersebut. Di mana tempatnya? Di sana loh. Ayo. Sana itu mana? Sana itu Di pelosok. Ayo. Ya, di sini tempatnya. Apakah di sini tempatnya, Mas? Iya mas. Kamu sudah siap? Saya tidak cuma siap, saya sudah yakin. Oke. Sudah mantap di sini. Jika kamu sudah ketakutan atau merasa tidak kuat, kamu silahkan lambai-lambaikan kaki di kamera tersebut. Oke. Ada kamera tersembunyi. Oke, terima kasih. Nggak ada lilin, Mas. Lilinnya habis mas. Mohon maaf, adanya colok. Kamu Saya cuma bawa koran. ini aja lebih terang. Ya, kamu siap memulai eksperimen ini? Sudah, saya sudah yakin. Di sini katanya banyak hadiahnya. Ya, Saya- kalau beruntung. Saya sudah belajar dari banyak kiai. Sudah saya belajar ilmu berbagai ilmu. Ya, sudah siap? Siap. Silahkan. Saya akan meninggalkan tempat ini. Kamu siap? Siap. Saya sudah yakin ini. Oke. Tidak ada apa-apa di sini. Saya sudah belajar ilmu, mungkin tidak berani keluar. Sudah saya sudah Gimana caranya? Sudah berani saya. Hei, hantu, muncul kamu. Kemari kamu. Ini di mana? Apa di bangkuan sini? Saya menggunakan ilmu ini. Bismillahirrahmanirrahim. Panas. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma. Yo. Kalau kamu tidur, mana mungkin hantunya datang? Apa ini? Tidak kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hah? Ya Allah. Saya sudah mulai takut, ya Allah. Panas. Ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Ya Allah. Kamu lagi. Enggak kapok kamu. Ampun, Mbah, kalau dapat hadiah malih. Gong Bukan kapok ngasal, kamu. Belum, Mbah, saya sudah belajar berbagai ilmu, Mbah. Ilmu apa? Ilmu putih, Mbah. Dari kiai saya, Mbah. Saya sudah bertapa selama 1 menit. Di mana? Nah, saya di belakang rumah sudah bertapa. Oleh apa? Saya ingin cari hadiah, Mbah. Saya belum, Gong kapok kamu. Mbah. Saya belum kapok, Mbah. Gong kapok kamu. Mbah, Kamu belum tahu saya ya. kamu di mana, Mbah? Saya sudah berani nih, Mbah. Ilmu apa yang kamu buat? Ilmu putih, Mbah. Wah, tidak sudah. Lihat ke samping sana. Apa itu? Ada hantu di sana. Mbah, masa niki mawon mboten napa-napa, Mbah.
Ini adalah ilmu mungkin dari yai saya benar di sini. Entut. Ampun, Mbah. Ampun. Kok tak langsung mawon. Ampun. Iya. Ya Allah, aku gak kuat. Aku gak kuat lagi. Sampai kan kaki aku gak kuat. Iki piye? Rata mulai. Aku gak kuat. Aku gak kuat. Iya, ada apa, Mas? Saya Bagaimana, gak kuat bagaimana? lagi. Saya kurang Gimana? belajar ilmunya. Ini saya sudah mendapatkan hadiah ini. Kamu ada apa di sini? Ada banyak penampakan. Tadi sana ada penampakan. Nampakan apa? Ada sosok laki-laki lewat sana. Laki-laki apa perempuan? Laki-laki, rambutnya panjang. Ngambang, kakinya ngambang. Tidak jalan kaki di sana. Ini pemirsa, ya. Katanya pasien dia sudah yang di sana katanya ada sebuah sok. Benar ada sosok tadi di sana. Ayo pulang aja. Udah nggak Kita kuat. akan menyudahi kali ini karena pasien kita sudah ketakutan. Katanya kan berani dia. Ternyata takut lagi, gagal. Ayo kita pulang aja. Dan hari ini misi selesai. Mari kita pulang. Anda sudah tidak kuat.